Далла тӀехь беркате йойла, вежарий, шуна ма хаъара, селхана вай паччахь волчохь, Дела реза хуьлда цунна, Ахьмад-Хьаьжин кӀант Рамзан волчохь совещани яра. Дийцаре динарг цу чохь дуьйна паччахьо шуна массарна а хезна ду. Уггаре халчу хенахь, хала заман чохь дуьйна, Дала декъала войла, къоман хьалхавала дӀаболуш вацара эцу хенахь стаг. Хаза дуьйна хьалха а ваьлла, Ахьмад-Хьаьжа. Массо а дуьйна ша тӀелоцучу дийнахь дуьйна дахь, кхераме дуй хууш, цо ша олуш хезна ду и вайна. Шен доьзална кхераме дуй хууш дуьйна. Шегахь ийман хилар билгало йолуш, денал хилар, яхь хилар дуьйна. Шен къоман хьалха а ваьлла, шена ша араволучу дийнахь дуьйна дахь дуьйна. Валар, висар массо а ма Делера ду-кх аьлла, вайна хьалха а ваьлла, вайх дош аьлла, вай вовшах а тоьхна, массо а дуьйна пачхьалкхан барамехь бан безаш болу болх бина, референдум, юкъаметтиг, цул и хӀума дӀадоладале, вайн миллиардераш бу, баккхий бизнесменаш бу, яккхий цӀераш йохуш, яккхий фамилеш йохуш лелаш болу, вай къомах болу, цхьана а вара билла бехк бац царна, иштта деана зама яра-кх и дуьйна. Москва и центре ваьлча, даже шегара хӀума ца далийта, хечийн киснаш тӀехь дӀа а тоьгуш, кисана хӀума ца кхоссийта дуьйна. Хала зама яра-кх, Дала декъала войла, Ахьмад-Хьаьжа дӀаволлучу хенахь дуьйна дахь, цунна юххе дӀа а хӀоттина. ГӀоьнча, ученик, накъост, некъа накъост, массо а кӀант хилла аьлла ца Ӏаш дуьйна, паччахь. И хьавар бахьана долуш, 2004 годехь, 9 майхь вай дуьххьарлера паччахь вайн юкъера дӀаваьлча, хӀара дерриге дуьйна, дуьне тӀедеана санна дуьйна, вай нохчийн къоман бала тӀебеанчу хенахь. Валлахи, и бакъ ма ду и дуьйна. И гина и сурт дагадогӀуш ма ву со. Цхьа Дала вайх бина болу къинхетам бахьанехь, цхьа тесна дитира-кх вай дуьйна. Сих цунна дӀахӀотта дуьйна, паччахь хилар вай дуьйна, кӀант хилар вай дуьйна. ТӀаккха цул тӀаьхьа вай хӀинца кӀанта 2002 годехь дуьйна член Союза писателей ву, 9-го года председатель Союза писателей Чеченской Республики. Хьо и массо а ма гина ву дуьйна, тӀаккха хьо чохь дуьйна, баккхийнаш бу, кегийнаш бу, вай массо а ма гина ду иза. Цхьана меттехь сой цхьа йиш яц вай. Вай паччахьо тхо дуьйна, даимна хӀара де дӀа муха дер дара те, вайна Ӏаржа хӀума муха лур яра те, со чу вахана дӀа муха вуьйжур тера вара те бохуш, эцу амалца тхо гондахь деш, тхо иштта кхиийна дац. ХӀара де даха муха лур дара те, хӀара де чекхдалале нах чу берза де дуьйна, хӀокху республикан дуьйна, дика боху хьайгара муха бийр бара те, цо тӀедиллина долу хӀума чекх муха доккхур те бара бохуш, эцу амалца хьалакхиийна ду тхо. Союз писателей дуьйна, шу баккхий кхиамаш, къамел доцуш дуьйна, баккхий кхиамаш бу. Селхана и совещани дӀаяьллачул тӀаьхьа юха со кӀантега дуьйна, вистхилла кӀантаца дуьйна. Делахь цхьацца дуьйна, лазарш ду, кӀадвеллера, тӀаккха шен цхьацца дуьйна, ойланца дуьйна, ша бан билгалбаьхна цхьацца йозанца, книгас, романца дуьйна, иштта болх бар шен, хан еш болх бар иза. ТӀаккха ша паччахь пурба делча дуьйна, ша дуьйна, шен меттиг мукъуьйтур яра аьлла. Юха дуьйна, рузба дӀадаьллачул тӀаьхьа со юха Ахьмад тхо вовшийн дистхилла дуьйна, паччахьна дуьйна тхо тӀе а дахана, паччахьига дуьйна, иштта, иштта, иштта ду дуьйна. Цо дукха дика хир ду дуьйна. Вай тахана муьлхха командир хӀинца вайна юкъахь лелаш дерг хир ду. Тахана вице-премьер хуьлу, кхана министр хуьлу, эцу министрех глава хуьлу. Хьо дӀагӀо аьлча дуьйна, уггаре коьртаниг дуьйна, Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь хӀокху къоман пайда бан йиш йолуш вуй? Ву. Алхьамдулиллах, Далла хастам хуьлда, дуьйна, даржехь ловзийна дац дуьйна. Союз писателей охьакхосса йиш йолуш ма яц, сразу дуьйна. Вай милла дӀахӀоттор, дӀаваккхар дуьйна, шен зама дӀайоьдуш ю, эцу замане тера вай а дӀадаха дезаш ду. Юха шу массо а, шуьх массо а дуьйна хьакъ вуй, паччахьца дагах а дойла, милла бегӀал хир вара, милла дика хир вара. Уггаре хьалха хӀокху Нохчийчохь муьлхха направлени и паччахьан накъосталла дуьйна, олуш мел хуьлу дуьйна, дика дӀабуьйту-кх и боху дуьйна. ХӀинццалц дуьйна хӀара керла созыв парламент дӀайолаяллалц йолу хан, паччахь дуьйна, советник волуш дуьйна. Именно шу болх курировать беш, цул хьалха государственное телевидение дуьйна, куьйгаллехь волуш, уггар халчу хенахь дуьйна, ша даим Ахьмад-Хьаьжин уллехь ледар а ца гайтина дуьйна, даимна вай паччахьо лелийна долу гергарло вайна массарна а хууш ду, Ӏаламат хилча гӀоле хир ду, боху кхидӀа иштта и председатель волуш. ДӀабахча паччахьо шена дика хетар дара иза аьлча, и лаам сан шуьга дӀабовзийтар и суна тӀехь ду, ас шу дуьйна шайн устав долуш, шайн правлени йолуш дуьйна, шайн болх ма бай шу бан безаш дуьйна. Кхин цхьа а дуьхьал, Дела реза, кӀанта, хьуна а хилийла, Ӏаламат, хьан Дала аьтту бойла. Боха, просто дуьхьал чӀогӀа требовать бийр бу хьуна, Ахьмад, полностью дуьхьал ответственный ву хьуна цунах, Дела реза хуьлда. Ответственный ву хьуна цунна хьалха дуьхьал. ТӀаккха как раз хьалвиш мел Дала мел чӀогӀа нисдина иза дуьхьал. Шу боху бовза а бовзуш, беза а безаш, цӀена дуьхьал, паччахьо олу тхо хийла дӀасадоьлхуш. Ожа бавдис нохчийн мотт буьйцуш чӀогӀа хаза кхечу хенахь олий дуьхьал. ГӀиллакх ду, оьздангалла ду, бусалба динехь дешна ву, массо а агӀор шен къам дезаш ву, шен мотт безаш ву. Суна хьахедарехь, министр образования Хож-Баудегахь санна вайна хӀинццалц хьадойуш долу хӀокхуьнан гӀиллакхашца доьзна дуьхьал, кхин цхьаьнгахь хир долуш дуьхьал, нисса дуьхьал, шен направление олу цунах. ТӀаккха шу и писатело дуьхьал яздинарг, и образование ю иза, наука ю иза дуьхьал. Мел атта хир ду шуна дуьхьал. Хож-Бауди, хьоьга дегӀар дуьхьал. ХӀокху баркалла дера хьан. Хьакхара, примерно, аша хӀара пособие выпустить йича дуьхьал, вай иза нисде йийр яра. ХӀунда аьлча дуьхьал, хьажийша, вай гӀиллакхаш, вай Ӏадаташ, нохчий вовшахкхетча, бер долуш дуьйна хьал ца кхиийча дуьхьал, ца хуьлу иза дуьхьал. Тахана цунна, Хож-Бауди, юй вай иштта предмет? Вай ца Ӏамийча, Дела реза хуьлийла цунна дуьхьал, вай министр культуры дуьхьал, Айшат Рамзановна дуьхьал, хьастагӀа как раз дуьхьал, школехь урок, гӀиллакх, гӀуллакх, культура, Ӏадат дуьйцуш дуьхьал, нисдийр ю аьлча, валлахӀи, хаза ма хетта суна. ХӀунда аьлча, хьажийша, доккха хӀума дац дуьхьал, хан эццул жима ю иза дуьхьал. Бала хилар совнах. Хало ма дай, дуй, любой школе дуьхьал цхьа предмет вести дуьхьал, на федеральном уровне дуьхьал, бохба бий, шума гӀуллакх иза дуьхьал. Дела реза хуьлда цунна, Дала дукха яхийла дуьхьал. Доккха хӀума ду-кх дуьхьал. Кхетий, хӀинца вай дуьйцуш там бацахь дуьхьал, чохь доьзалш бу, школе боьлху, хьа боьлху, хьан даима дуьхьал, царна тӀаьхьаваьлла лела йиш ца хуьлу. Кхетий дуьхьал? Ну, хьуна хаьа, школехь цунна и Ӏамош дуй. Вай Дела вара, цул хьуна дайна важный, актуальный хӀума ма дац дуьхьал. Боху иза шуна дуьхьал. Ахьа ойла йича, дийнахь, буса дуьхьал. Вай министр культуры йолу Айшатан баркаллаш баха дезаш ду-кх вай. Дерриге а нах санна вай нохчийн къам дезаш, вай гӀиллакх, Ӏадат дезаш делахь. ХӀинца тем более министр образования дуьхьал, шу среда, культурехь хилла, шуьца болх бина, нохчийн матта тӀехь болх бина, массо а комисси возглавлять еш хилла волу, шу болх дӀагӀур бу аьлла дуьхьал. Со тешна ду. Дела реза хуьлда шу массарна. Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала кхиамашкахь сонта дойла. Тешам боху, уггар хьалха дукха декхар ду-кх, дукха ду-кх. ТӀаккха бакъдерг дийцича совгӀат ду и, хӀунда аьлча тешнех олу. Цундела и со ирс долуш хилла, командехь хилла, тӀаккха суна тӀеоьцуш болу нах бойзу суна, яздархоша мел дукха дикачу хӀуманна накъостий хир болуш нах бу хиъна суна дӀадаьлла цхьана шарахь, эх шарахь. Паччахьо тешам белла хилча, чу санна болу накъостий, болуш белла накъостий хилча, тӀеоьцуш берш а суна бойзу накъостий буй хууш хилча, юьхькӀам болуш, ма эрна ца хила аьлла, шу бӀаьрг а буш, дӀадерзаре сатуьйсур ду, Дала мукъ лахь, къахьоьгур ду хӀума, Дала мукъ лахь.